Innām wōnṃaanḷọk wōt Anij kōmij kajjitōk Irooj bwe kwōn kōkāāl būruōm ilo rainin Anij. Jetōb lotok kōm ilo rainin. Jetōb Kwōjarjar lotok kōm jọteen rainin. Kaanemkwōj kōm Anij, Irooj kōmij kajjitōk Irooj bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en itok im kaanemkwōj kōm Anij. Irooj kōṃṃan bwe kōmin meḷọkḷọk men otemjej Anij ilo am itok iṃaan mejaṃ Anij. Ajwōj armej rein aṃ Anij im rein im rej tok wōt ilo iaḷ ko aer Anij. Pād ippāer Anij, kōppid karijeraṃ Anij. Eo enaaj deliver tok naan eo aṃ ñan kōm rainin Anij. Irooj kōjerbale im kakajoor e Anij. Kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm ilo jọteen rainin, pojak in roñjake ta eo kwōj pojak in kōnono ñan kōm. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok aṃ pād ijin. Kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok aṃ pād ijin. Ña e. Ña ej jutak iṃaan mejaṃ, ña ej jutak iṃaan mejaṃ. Irooj koutiej im aiboojoj, Irooj koutiej im aiboojoj. Ña ej jutak iṃaan mejaṃ, ña ej jutak iṃaan mejaṃ. Irooj koutiej im aiboojoj. Kōmij kōttar eok, kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok aṃ pād ijin. Bar juon alen lukkuun ṃaan, kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok. Kōmij kōttar eok aṃ pād ijin. Ña ej jutak iṃaan mejaṃ, ña ej jutak iṃaan mejaṃ. Irooj koutiej im aiboojoj, Irooj koutiej im aiboojoj. Ña ej jutak iṃaan mejaṃ, ña ej jutak iṃaan mejaṃ. Irooj koutiej im aiboojoj. Kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar itok, Jetōb Kwōjarjar itok. Kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar itok, Jetōb Kwōjarjar itok. Eṃṃakūt ikōṇaan eḷap, aṃ naan ikōṇaan eḷap, eṃṃakūt ikōṇaan eḷap, ikōṇaan eḷapḷọk. Eṃṃakūt, o eṃṃakūt, bwe ikōṇaan eḷap, aṃ naan ikōṇaan eḷap, ikōṇaan eḷap, ikōṇaan eḷapḷọk. Ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe, ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe, ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe, ikōṇaan bōk eḷap, naan bōk eḷap, ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe, ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe, ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe, ikōṇaan bōk eḷap, naan bōk. Kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb. Ikōṇaan in ḷap eṃṃakūt. Ikōṇaan in ḷap, ikōṇaan in ḷapḷọk eṃṃakūt. O eṃṃakūt. Ikōṇaan in ḷap, ikōṇaan in ḷap eṃṃakūt. Ikōṇaan in ḷap, ikōṇaan in ḷapḷọk. O, ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe. Ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe. Ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe. Ikōṇaan bōk eḷap, naan bōk eḷap. Ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe. Ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe. Ikōṇaan bōk eḷapḷọk ilo kwe. Ikōṇaan bōk eḷap. Ḷọk kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar itok, Jetōb Kwōjarjar itok. Kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar itok, Jetōb Kwōjarjar itok. Kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Kwōjarjar itok, Jetōb Kwōjarjar. O kōtḷọk aṃ Jetōb, Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar itok, Jetōb Kwōjarjar itok. Amen. Kwōn itok ñan rej ba in im aō. Itok ñan rej ba in im flow ippān an flow. Itok ñan rej ba in im lale kwōn bar ireriki. Itok ñan rej ba in ke jatọk. O, kwōn itok ñan rej ba in im aō. Kwōn itok ñan rej ba in im flow ippān an flow. Itok ñan rej ba in im lale kwōn bar ireriki. Itok ñan rej ba in ke jatọk. Kwōn uñūr eō, Irooj kwōn uñūr eō. Kwōn kōjeraaṃṃan eō, Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eō. Irooj lewōj eō make ñan doō, juon men in joortak im doō. Irooj lewōj eō make ñan doō, juon men in joortak im doō. Itok ñan rej ba in. O, kwōn itok ñan rej ba in im aō. Itok ñan rej ba in im flow ippān an flow. Itok ñan rej ba in im lale kwōn bar ireriki. O, kwōn itok ñan rej ba in ke jatọk. Kwōn uñūr eō, Irooj kwōn uñūr eō. Kwōn kōjeraaṃṃan eō, Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eō. Irooj lewōj eō make ñan doō, juon men in joortak im doō. Irooj lewōj eō make ñan doō, juon men in joortak im doō. Itok. Kwōn itok ñan rej ba in im aō. Itok ñan rej ba in im flow ippān an flow. Itok ñan rej ba in im lale kwōn bar ireriki. Itok ñan rej ba in ke jatọk. Kwōn uñūr eō, Irooj kwōn uñūr eō. Kwōn kōjeraaṃṃan eō, Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eō. Irooj lewōj eō make ñan doō, juon men in joortak im doō. Irooj lewōj eō make ñan doō, juon men in joortak im doō. O, kwōn uñūr eō, Irooj kwōn uñūr eō. Kwōn kōjeraaṃṃan eō, Irooj kwōn kōjeraaṃṃan eō. Irooj lewōj eō make ñan doō, juon men in joortak im doō. Irooj lewōj eō make ñan doō, juon men in joortak im doō. Ilo kōṇaan. ilo ettōṇọ ilo jikin elu. Ijo alen doon kwōj pād ilo ettōṇọ ilo awa elu. Ri jikōntaar wōt eo ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, ilo ettōṇọ. Ilo ettōṇọ ilo jikin elu. Ijo alen doon kwōj pād ilo ettōṇọ ilo awa elu. Ri jikōntaar wōt eo ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikiōṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Kōṇaan uñūr eok, ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ippān doon ilo ettōṇọ. Ilo ettōṇọ ilo jikin elu. Ijo alen doon kwōj pād ilo ettōṇọ ilo awa elu. Ri jikōntaar wōt eo ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikiōṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ippān doon jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā. Ippān doon jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikiōṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Kōṇaan uñūr eok, ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok. Bar juon ippān doon jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikiōṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, ikōṇaan uñūr eok. O, ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Kōṇaan uñūr eok, ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Hallelujah. Ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ippān doon jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikiōṃ, ikōṇaan ikōṇaan uñūr eok. O, ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Wōnṃaanḷọk im kaṃṃoolol Anij eo jej pād ie. Kile Jetōb Kwōjarjar ilo jota in. Kōtḷọk bwe en uñūr eok ilo jota in rainin. Ak jej itok kōn būruon kwōle. Jej itok kōn būruon maro, āinwōt juon tier eo ej maro, āinwōt juon tier eo ej kwōle. Jej aikuj itok ṃaan mejān Anij. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en teiñ kōj ilo jota in rainin. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Kōtḷọk armej rein aṃ Anij. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Kōtḷọk eok ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Wūjlepḷọk eok. O, wūjlepḷọk ñan Jisōs. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Aet, wūjlepḷọk. O, wūjlepḷọk ñan Jisōs. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Wūjlepḷọk ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. Aet, ilo iien nañinmej, reilōñḷọk ñan e. O, reilōñḷọk ñan Jisōs. O, reilōñḷọk ñan Jisōs. Reilōñḷọk ñan Jisōs. Bwe en kōkāāl mour eo aō. O, reilōñḷọk ñan Jisōs. Ṃokta men in arro. Ejjeḷọk men in arro imaroñ kepaake, iban keidikḷọk kōj jatdikdik eṃṃool. Kaiboojoj Irooj. Ij eñjake im lo iọkwe eṃool ijo būruō ij jañ im ko. Imaroñ kaiboojoj Irooj. Kaiboojoj Irooj. Jetōb Kwōjarjar kwō ruwainin. Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene im lutōñtok im kobrak kōm. Būruō ej joñ kōn aṃ aiboojoj im lutōñtok iṃaan mejaṃ Irooj. Kaiboojoj Irooj. Maroñ Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene im lutōñtok im kobrak kōm. Būruō ej joñ kōn aṃ aiboojoj im lutōñtok iṃaan mejaṃ Irooj. Kaiboojoj Irooj. Maroñ Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene. Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene im lutōñtok im kobrak kōm. Būruō ej joñ kōn aṃ aiboojoj im lutōñtok iṃaan mejaṃ Irooj. Come on, leḷọk eok ijo kwōj pād ie. Leḷọk eok ijo kwōj pād ie. Jino aṃ deḷọñ ilo aiboojoj in an Anij ijo kwōj pād ie. Leḷọk eok. Press in. Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene im lutōñtok im kobrak kōm. Būruō ej joñ kōn aṃ aiboojoj im lutōñtok iṃaan mejaṃ Irooj. Kaiboojoj Irooj. Hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk im jar kōn aolep ro im rej nañinmej. Im ñe ewōr eṇ ej nañinmej im kwōj kōṇaan represent e, jouj im wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Im ñe kwōj nañinmej, wōnṃaantak rikaki rein, kōrā in rikaki rein renaaj door peiṃ ioom. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ. Kajjitōk peiṃ ñan rein rej pād ijin ṃaan. Bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Eḷapḷọk aō kile Jetōb eo aṃ bwe in eñjake eṃṃan im aiboojoj eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene im lutōktok im kobrak ke būruō ejok kein aṃ aiboojoj im lutōktok iṃaan. Hallelujah. Minister Rodney enaaj itok im jar kōn aolep rein im rej nañinmej. Hallelujah. Jouj jen wōnṃaanḷọk. Irooj kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Kwōj Anij in kemour, ebar ejjeḷọk Anij ejjeḷọk koṃ. Lewōj aolepen rein rej tune in Irooj im rej pād ilo aer nañinmej Anij. Rein nukum im rej pād ilo hospital. Ijoko jabdewōt Anij. Rein ilo extension kein Irooj. Kwōj ba kōn dipdipdị ko 39, kemour ej bōk jikin Irooj. Im kōmij tōmak eok, kōmij lōke eok āinwōt juon Anij eo me eḷap. Ejjeḷọk men epen ñan eok. Kōn bōtōktōkin Lamb eo im kōn dipdipdị ko 39 kōmij maroñ in ājmour. Kemour aolepen rein raar itok kōn tōmak Anij ilo jota in. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen, amen. Hallelujah. Jouj emaroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Ñan Kallitok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Ñan Kallitok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Al in eba, al in eba, al in eba, al in eba. O, ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ijindeeo, ñan indeeo im indeeo, ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ijindeeo, ñan indeeo, indeeo, indeeo. O, nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Ñan Kallitok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Nōbar Jeova, armej otemjej, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Ñan Kallitok Nejin Jisōs, leḷọk utiej im kaṃṃoolol. Al in eba, o al in eba, o al in eba, al in eba. O, ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ijindeeo, ñan indeeo, ñan indeeo, ñan indeeo Anij etiljek, ñan indeeo Anij ekajoor, ñan indeeo Anij ijindeeo, ñan indeeo, indeeo, indeeo. Hallelujah. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Ñe kwōmaroñ jibwe pein armej ṇe turuṃ ilo an naaj wōnṃaanḷọk im jar kōn doon. Im kajjitōk ta men in aikuj ṇe an. Jen leḷọk ñan Minister Tokna bwe en itok im tōl kōj kajjojo. Jen jar. Koṃṃool Anij, kōmij nōbar eok im kautiej eok ilo jọteen in rainin. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ im armej in ilo tuanmooṇ Anij. Ña ij jar kōn ta ko Anij im rej pād ilo būrueir im rej aikuji Anij. Ña ij jar kōn kemour Anij ro rej pād ilo nañinmej Anij. Ña ij jar kōn kemour eo aṃ Anij ro rej pād ilo marriage, struggle ilo marriage ko aer Anij. Ña ij jar kōn healing ilo marriage Anij. Ña ij jar Anij kōn ro rej aikuj ilo financial, ña ij jar kōn financial breakthrough Anij, ro rej aikuj iọkwe bwe Anij kwōnaaj kwaḷọk aṃ iọkwe ioer kajjojo. Ro rej aikuji eok eḷapḷọk Anij bwe kwōnaaj lutōk lepelep Jetōb Kwōjarjar eo aṃ ioer im ro emaat kōjatdikdik ilo er Anij. Ña ij jar bwe kwōn door kōjatdikdik eo aṃ ioer kajjojo. Favor eo aṃ Anij, kōṃṃan bwe Anij kōm naaj deḷọñtok im diwōjḷọk im aolep ta ko kōm ar itok kaki Anij kwōnaaj kemour kōm jāni. Ij jar ilo etan Jisōs. Amen and amen. Amen and amen. Reiwōj ñan armej ṇe turuṃ im high five ḷọk ñan e. Amen. Ekwe jenaaj itok ñan ad karuwainene, koṃ maroñ jouj im jijet ad karuwainene doon im inaaj letok ñan kōrā in rikaki Nenep ñe emaroñ tok im karuwainene kōj kajjojo. Ekwe, iọkwe in jota aolep. Jete ej ṃōṇōṇō bwe emaroñ in bar kobatok im nōbar Anij im kaṃṃoolol e ilo jọteen in rainin? Eḷaññe ewōr juon im ear kobatok ilo jọteen in rainin, jemaroñ ke lo kōn pein? Eḷaññe ewōr juon ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe ilo etan Global Pastor ak Senior Pastor eo jemed, Doctor Ṃōrako im Pastor Colin, kobaḷọk pastor ro jemed im jined ilo ministry in adeañ ri-Ṃajeḷ, Pastor Tyson im kab Pastor Pete. Kōṇaan bōk ilotaer, barāinwōt pastor ro jemed ilo Springdale in, Pastor Yoji kab Minister kōrā in rikaki Tata, Minister Tata. Kōṇaan bōk ilotaer im lewōj ainikien ilo jọteen in im karuwainene tok kōjeañ im kaṃṃoolol kōj kōn adeañ kar joḷọk. Ijeḷā ke elōñ men ko kōjeañ en kar kōṃṃani ak kōn ad itok im kautiej Anij. Ekwe ilotaer, kōṇaan lewōj ainikieer, koba minister in ej tōl kōjeañ ilo jọteen in rainin, Minister Greg, im kab karejeran, kōrā in rikaki Momira. Kaṃṃoolol aolep kōn būruon iọkwe Anij ilo adwōj wōdde jerbal in. Kōj aolep im ruwainene. Jemaroñ ke karuwainene kōj ilo karuwainene eo ad ej makmake wōt? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Ṃool tata. Jenaaj leḷọk ñan Kōjjeḷā. Iọkwe aolep im welcome to King's, ijo kōmij eñjake mour ippān armej, kajoor im wōn. Eta in atlian im jej lukkuun ṃōṇōṇō kōn aṃ kar kobatok. Ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok, scan e QR code ak bōjrak wōj ilo Next Step table. Kiiō eñin ej men ko rej kōṃṃan ilo wiik in ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Aolep Ṃande ñan Jādede kobatok ilo 8 ñan 9 awa jibboñ ñan early morning prayer. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Iọkwe, eta in ta in? Eta in Jefferson. Ilo Bōḷaide in jej kōṃṃan juon event rej ṇa etan team night. Jefferson, kwōmaroñ kōṃṃan tok ta in team night? Team night ej ñan aolep volunteer. Jej kaṃṃoolol koṃ kōn jerbal ko amieañ ilo kajjojo ministry ilo King's. Ñe ij pād ilo usher, greeter, security, parking lot, keeper of the house. Kwōj ruwainene ñan iien in. Aolep im ruwainene, bōktok ro ṃōttaṃ, bōktok baaṃle eo aṃ, im tok im enjoy ilo King's Chapel Marshallese. Men in wōt. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Mama im baba ro, jej aikuj jipañ ko ami. Jouj im donate candy ñan event in an King's Kids Night and Candy Lane. Ñe kwōkōṇaan bōk kuṇaaṃ, ewōr jikin drop candy ilo main entrance ṇe. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Erkein ej men ko kwōjjab kōṇaan miss e. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan www.kingsmarshallese.com. Im jab meḷọkḷọk in follow-i social media ko an King's Marshallese. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Leḷọk elōñ kabbokbok. Hallelujah. Ña ij itok jān juon jikin eo me jej ṇa rej kōjerbal naan in word of mouth. Ilo kōjjeḷā ko rej ba, go to www.kingchapel, something like that. But ijo ña ij itok jāne, it's word of mouth. Kwōj kōnono im aolep rej itok. Eṃōj jouj im ilọk im kōjjeḷā kōn kōjjeḷā kein ñan jabdewōt ilo community in. Amen. Hallelujah. Amen. Ña ij tōmak enaaj jet iien ko rekōn ej eṃṃan ilo an ej kobatok. Im jouj im jab miji, jouj im jab miji iien kein im rej pād iṃaan. Jenaaj itok ñan adeañ worship e Irooj ilo bar juon area, im ej ilo ad naaj leḷọk ñan Irooj. Amen. Amen. Ña ij kōnono tok ñan kōjeañ jān bok in Jabōn Kōnnaan 3 im 9 ej ba, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkajin leen jikin kallib eo aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām imen wheat ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Amen. Ña ij bar riiti, jouj im roñjake, ña ij bar riiti juon katten, ej ba, kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk joṃōkajin leen jikin kallib ko aṃ. Ej ba, ejjeḷọk room ñan contain e. Im ej ba koṃwin mālejjoñe ilo ij kwaḷọk, ej ba koṃwin bōktok ñan e joṃōkajin leen jikin kallib ko aṃ. Ñe ewōr jete ear jerbal, im ñe kwaar jerbal, kōjenolọk ijo an Anij, im kwaar kōḷḷā, kōjenolọk ijo an Anij. Jet iien, jej jab meḷeḷe ilo ad leḷọk ilo men in jeraaṃṃan ko ad bwe jej leḷọk jān net. Ak ijo kōroj leḷọk jāne, kōroj leḷọk jān kōroj eo. Ṃokta jān an Uncle Sam im aer titake check ko ad, kwōj kōjenolọk ijo ṃoktata im leḷọk ñan Anij. Baibōḷ ej ba koṃwin kautiej Irooj ilo ami leḷọk e. Bok in Malakai ej ba koṃwin mālejjoñe im koṃ naaj lo bwe inaaj kōpeḷḷọk aolep wūntō ko lañ. Jet iien jej kōttar wūntō ko, jej ba erri wūntō kein. Ikabdei leḷọk ak ña ij etọ pukot wūntō kein. Wūntō ilo an Baibōḷ kōnono kōn wūntō ej floodgates of heaven, ej meḷeḷein, ej opportunity ko me rej pād iṃaan mejaro im Irooj ej litoki ñan kōjro. Amen. Im ej ba inaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ im lutōkwaj kōjeraaṃṃan iomi. Koṃwin mālejjoñe eō im kwōnaaj lo bwe inaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ. Amen. Bōktok juon ṃōttan joñoul ko ami ñan likin lokatok bwe en wōr ṃōñā ijo. Amen. Eṃōj, jouj jenaaj leḷọk ñan Irooj ilo jọteen in rainin, ijo kwōj pād ie, lelōñḷọk peiṃ, im jouj jenaaj leḷọk. Im ñe kwōj leḷọk ilo online, kwōnaaj leḷọk ilo 808, im eñiō, jeṃaan ñan 77977, ak kwōmaroñ download e app ṇe, King Central app. Im kwōnaaj etal ñan King US Marshallese, im etal ñan King Springdale, im kwōnaaj leḷọk ilo King Springdale. Amen. Eṃōj, ñe kwōpojak kōn men in leḷọk ko aṃ, inaaj kūr ñan kōrā in rūkaki in jined, Minister Tata, bwe en itok im kōjeraaṃṃan aolep men in leḷọk kein ad ilo ad leḷọk ñan Irooj ilo jọteen in rainin. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ta in kōm pojak in kōṃṃane ilo jọteen in rainin. Anij, kwōj lo būruon rein rej pokake, rein rej tiljek ilo am lewōj ilo jọteen in rainin. Ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ, Irooj Anij, bwe kwōn lutōk ioom. Irooj Anij, kajjojo armej rein aṃ, Irooj Anij, ña ij jar bwe Anij kwōnaaj increase lewōj kein aṃ, Irooj Anij, ñan kōṃṃan bwe jerbal eo aṃ en rerakḷọk, Irooj Anij, ilo aṃ kōjerbal kajjojo family, ilo aṃ kōjeraaṃṃan kajjojo family. Ña ij jar kōn juon ṃōttan joñoul, Irooj Anij, kajjojo offering kein ilo am pojak in lewōj ilo jọteen in rainin. Anij, koṃṃool bwe kwōj lo būruon rein im rej kōpeḷḷọk peier ñan eok ilo jọteen in rainin. Anij, bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan er eḷapḷọk. Ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Ewōr juon river tọọr ilo ña jān raan ñan raan. Ewōr juon river eo ej kab aolepen aikuj. An ṃool river eo eo ij rijjinēt im ri-lọmọọr. O ij kōnono kōn rej Irooj ṃōttar ilo ña. O ij kōnono rej Irooj ṃōttar ilo ña. Juon rej ba. Ewōr juon rej ṃōttar ilo ña jān raan ñan raan. Ewōr juon rej eo ej kabwe aolepen aikuj. Ñan ṃool rej eo ij rijjinēt im ri-lọmọọr. O ij kōnono rej Irooj ṃōttar ilo ña. O ij kōnono rej Irooj ṃōttar ilo ña. O rej ej tọọrḷọk ilo ña. O rej ej kōmaroñ eō ñan ankilaan. O rej in Anij ej tọọr ilo ña. Rej in Anij ej mour ilo ña. Tọọr rej, tọọr rej, tọọr ḷọk jān tūroon eo aō. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Ej tọọrḷọk ilo ña. O rej ej kōmaroñ eō ñan ankilaan. O rej in Anij tọọr ilo ña. Rej in Anij tọọr ilo ña. Tọọr rej, tọọr rej, tọọr ḷọk jān tūroon eo aō. Rej tọọrḷọk ilo ña. O rej ej kōmaroñ eō ñan ankilaan. Rej in Anij ej tọọr ilo ña. Rej in Anij ej mour ilo ña. Tọọr rej, tọọr rej, tọọr ḷọk jān tūroon eo aō. I did not ri-lọmọọr ñan kwe. Juon alen. Juon alen. Nebar eken ainikien ko reṃṃan. Jen nebar Hallelujah. Irooj Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok Irooj Jemem ilañ. Koṃṃool kōn aṃ lotok kōm ilo jọteen in rainin. Lewōj aolep utiej im aiboojoj ñan eok ilo etaṃ Jisōs. Amen. Ilo etaṃ jutak wōt ijo kwōj pād ie, ñe kwōmaroñ kōpeḷḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Ri-Ekajet. Koṃṃool. 6 jebta. 1 ñan 12. Im jenaaj wōnṃaantok im riiti ippān doon ñe kwō loe. Ri-Ekajet 6:1 ej ba, ri-Israel ro raar jerọwiwi ṇae Irooj, innām Irooj ear kōtḷọk bwe ri-Midian ren irooj ioer iuṃwin 7 iiō. Ri-Midian raar kajoor jān ri-Israel. Kōn men in ri-Israel raar ko ñan roñ ko ilo toḷ ko im jabdewōt jikin eo remaroñ in tilekek ie ilo toḷ ko. Jabdewōt iien ñe ri-Israel rej kōṃṃani jikin kallib ko aer, ri-Midian rekein āñintok ippāertok ri-Amalek ro kab bwij ko ilo āne jeṃaden bwe ren ñūtbwilier. Rekein kajoor iṃōn kōppād ko aer ilo āne eo, im rekein kọkkure keinikkan ko jān ijo reñaḷọk ñan jikin kweilọk ipeḷaakin Gaza. Rekein bōki sheep ko im cow ko im donkey ko, im ejjeḷọk men eṇ rekein nikiti bwe ri-Israel ro ren bōk aer mour jāne. Rekein itok kōn elōñ kau im eṃ nuknuk ko iṃweer, āinwōt iliur in locust, er im camel ko aer relōñ jān joñan ad maroñ bwini. Raar itok im kanooj kọkkure āne eo, im ri-Israel raar jab maroñ juṃae er. Innām ri-Israel ro raar kūr ñan Irooj bwe en jipañ er juṃae ri-Midian. Im ear jilkinḷọk juon ri-kanaan ñan ippāer bwe en bōkḷọk naan kein jān Irooj, Anij an Israel. Iar āñintok koṃ jān ānen Ijipt, ijo koṃ ar ri-kōṃakoko ie. Iar lọmọọren koṃ jān ri-Ijipt im jān armej ro raar tariṇae koṃ ilo ānen. Iar kadiwōjḷọk er jān iṃaami im iar lewōj ñan koṃ āne eo āneer. Iar jiroñ koṃ bwe ña ij Irooj ami Anij, im bwe koṃwin jab kabuñ ñan anij ko an ri-Amor ro āneer ānin koṃij jokwe ie kiiō, ak koṃ ar jab eọroñ eō. Innām enjeḷ in Irooj ear itok ñan jikin kweilọk Ophrah im jijet iuṃwin juon wōjke oak eo nejin Joash, juon eṃṃaan nukun Abiezer. Im Gideon ḷeo nejin Joash ear tilekek im deñdeñ wheat ilo juon jikin joniak wain, kōnke ri-Midian ro ren jab loe. Im enjeḷ in Irooj ear waḷọktok ñan ippān im ba, Irooj ej pād ippaṃ, kwe juon eṃṃaan eperan im kajoor. Amen. Jenaaj jar. Aṃ Irooj Jemem ilañ, bar juon alen kōmij kōṇaan kaṃṃoolol eok Irooj Jemem ilañ kōn naan kein aṃ ko me rej meram im ḷaam ñan ṃaan am iaḷ Irooj Jemem ilañ. Ij jar Irooj Jemem ilañ bwe kwōn kōṃṃan bwe naan kein ren romaak ilo mour kein am Irooj Jemem ilañ, im ren romaak ro jet ipeḷaakier, im ro jet ipeḷaakier renaaj romaak ro jet ipeḷaakier. Āindein kōmij jar bwe ilo aolepen kona kein emān Irooj Jemem ilañ, naan eo aṃ enaaj romaak ilo etan Jisōs. Jar im ba koṃṃool wōt im aolep ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jouj im jijet. Ekwe ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ṃoktata im kile pastor ro ad, Global Senior Pastor rein, Doctor James Marocco im Pastor Colin, im rūkaki rein jined im jemed, im rej lale kōj, Pastor Tajen, Pastor Betty, koṃro kōn eṃṃool. Im rūkaki rein jined im jemed ilo eklejia in, Pastor Yoji, im kōrā in rūkaki, Minister Tata. Im kobatok kile kōrā in rūkaki Momira ilo an jutak ilo ta kein Irooj ej kūr koṃro bwe koṃro en kōṃṃani. Amen. Hallelujah. Ikōṇaan kile aolepen ri tōl rein kajjojo, rūkaki rein, kōrā in rūkaki rein, im kōjwōj aolep ilo jọteen in rainin. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj? Amen. Eṃṃan bwe jen leḷọk kaṃṃoolol ñan Irooj. Hallelujah. Kōjeañ naaj page wōt ioon men ko me rej pād ie ṃaan. 1200 campuses im 120 attendants, im 500 campuses im 330,000 attendants, ri-Ṃajeḷ rej kobatok. Amen. Jouj jenaaj bōk ta in im naan in ej kōnono kake ñan kōj jān bwebwenato in Gideon im apply-ki tok ñan Vision 500 im Vision 1200. Amen. Eṃōj, title ṇe adeañ ilo jọteen in rainin enaaj ettōr wōt ilo naan in, ñe eban kwe enaaj wōn. Amen. Aolep ba, ñe eban kwe enaaj wōn. Enaaj ña ke, enaaj kwe? Amen. Ñe eban kwe enaaj wōn. Hallelujah. Ke iar roñ naan in, juon naan eo me ear itok im inaaj ba, jet rej kōjerbal naan in aorōk eō. Im ke iar jino naaj roñ naan in ñe eban kwe enaaj wōn, ña iar lukkuun excited kōn naan in im lukkuun itok limo kōn naan in im kōṇaan jeḷā meḷeḷe eḷapḷọk kōn naan in ñe eban kwe enaaj wōn. Im ke iar roñ naan in ñe eban kwe enaaj wōn, ear bar itok juon naan iḷọk tok naan in. Ñe eban kiiō enaaj ñāāt. Hallelujah. Im kōjeañ ej reiḷọk im kalimjek vision in. Eo me ejjab juon vision eo me kōrro ej reitok im kalimjek im ba, āinwōt juon. Ak kōrro ej aikuj kalimjek vision in im apply-ki title in ilo title in an jọteen in. Ñe eban kwe enaaj wōn. Amen. Ekwe introduction men eo. Ak kiiō kōjeañ naaj itok ñan naan in. Ña ij bar riiti jidik wōt. Enjeḷ in Irooj ear itok im ear lotok Gideon ilo ijo ej pād ie. Im enjeḷ eo ear itok im pād jar jolōñ im erreilaḷtak ñan Gideon, ej jijet ijo. Im Gideon epoub en kōṃṃani jerbal ko ej kōṃṃani. Im ke ear reitok ear lo enjeḷ in im ear ba ñan e, "You're a mighty man of valor." Kwō juon eṃṃaan eo me eperan im kajoor. Gideon ear kajjitōk kajjitōk in im ba, "Yeah, right, yeah, right. Kwōj ṃool ña juon eṃṃaan eo eperan im kajoor, kwōj ke lo aō kūttiliek?" Rewind, kiiō kōrro ej rewind. Itok ñan jinoin. Ta in, etke ej aṃ, Gideon ej aṃ kar kwaḷọk kajjitōk in ñan enjeḷ in? Ke Baibōḷ ej kwaḷọk jabdewōt iien ñe enjeḷ ro rej show up. Jekdọọn ñe mighty man of God. Ak kwōlo ñe juon enjeḷ enaaj jutak, Baibōḷ ej ba im ḷōṃarein raar buñ badikdik laḷ, im mejaer ear ñarij laḷ, joñan aer mijak im wūdiddid. Ak ke enjeḷ in ear jādetok, kijañ in ear obrak kōn matōrtōr, ear obrak kōn doubt, ear ba ñan enjeḷ in im ba, "Wait, wait, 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 bōjrak, bōjrak, ṃool ke Anij ej ba ña juon eṃṃaan ekajoor ke? Kwōj ke lo aō kūttiliek ijin?" Im ṃoktaḷọk iar ba, rewind. Im kōrro ej bar rewind. Im itok ñan jinoin bwebwenato ṇe ilo 6, 1, laḷḷọk. Etke ear doubt Gideon? Kōnke Gideon ear lo ta ko ipeḷaakin raar waḷọk. Ri Midian ro raar itok kōn kajoor im jino aer bōk aolep kain jān er. Etke ej aṃ bōk aolep, rej aṃ kar itok im bōk aolep kain? Baibōḷ ej kwaḷọk ilo ijeṇe, ej ba, im ri Siria ro raar bar jerọwiwi ṇae Irooj im Irooj ear kōtḷọk bwe ri Midian ro ren itok im anjọ ioer. Iuṃwin 7 iiō, baj imagine, 7 iiō in an armej rein kālikkōṃaan ippān armej rein, reḷak bar itok ri Midian rein, rebar koṃ kūttiliek. Kiiō kōrro naaj move forward jān ijin im itok ñan ta in me kōrro itōn kōnono kake bwe en apply 1200 vision im 500. Ñe eban kwe enaaj wōn? Enjeḷ eo ear jādetok ñan ippān Gideon im ba, "Gideon." Gideon ear reiḷọk im ke ear lo enjeḷ eo, ear ba, "Ewōr ta?" Enjeḷ eo ear kalimjeke im ba, "You are a mighty man of God." Ear reitok im kalimjeke im ba, "Ṃool ke ña juon mighty man of God ke?" Enjeḷ eo ear ba, "Yeah, you are a mighty man of God." Ear ba, "Bōjrak, bar kwōj aṃ bar ba ṃōk ta ṇe kwōj ba?" Im enjeḷ eo ear ba ñan e im ba, "Kwō juon eṃṃaan eperan im kajoor." Im Gideon ear reitok im kalimjeke im ba, "Im ñe ña juon eṃṃaan ekajoor, etke men kein rej waḷọk ñan kōm? Ña ij roñ kōn bwebwenato in ro jiṃṃaam ke Irooj ear kwaḷọk an kajoor im aiboojoj ilo an kar kōjepelḷọk dān ko ilo lọmaḷo ekilmir im kadiwōjtok armej ro an jān Ijipt. Ak etke ejjab kōṃṃane kiiō?" Kar ilo jinoin kōrro ar riiti ej ba, im ri Siria ro raar jerọwiwi ṇae Irooj. Amen. Eṃōj, Anij ear reitok im ear pukot wōn eo me emaroñ deliver e armej rein an. Bwe armej rein ad rej pād ilo bondage, rej pād ilo jet jikin ko me rejjab aikuj in ej kar pād ie kōnke eṃōj an Irooj kwaḷọkḷọk ñan er plan eo an. Ak raar oktakḷọk jāne. Im jino aer kōṃṃan ñan aer kōṇaan, im Irooj ear kūr Gideon, ak Gideon ear jab jeḷā. Baibōḷ ej kwaḷọk ej ba Gideon ear kūttilōk ilo rọñ ko ippān armej ro, im kūttilōk ilo ijoko me remaroñ kūttilōk ie. Juon raan Gideon ear itok, ear itok im ej kūttilōktok, eṃōj an kūttilōktok im jekjek wheat. Ke eṃōj an jekjek wheat, ej bōk wheat ko im bōktok. Kwōn bar lale ia Gideon ej kōṃṃan wheat ie. Baibōḷ ej ba ear bōk wheat ko im itok ñan juon jikin juon iọk wain. Imaroñ ke translate ilo kajin eo ad rainin? Ñe kwō juon mechanic, kwōmaroñ kōṃṃane wa eo aṃ kōn jibwin bọọk. Amen. Kwōban bōktok juon jibwin bọọk im jino aṃ mijeḷe jikru ko ilo wa eo bwe jikru ko rej kōjerbal men ko rekajoor ñan kaduwettok men ko repen. Me eṃōj aer kōjerbal power tool ñan kar iñūti ṇat ko ilo wa ko. Kijak in, joñan an mijak im joñan an kwōr, im joñan an ejjeḷọk kōjatdikdik ilo e. Ear bōktok wheat ko jān jikin deñdeñ wheat, im bōktok ñan jikin kōṃṃan wain. Im jino an kūttilōk, im kōṃṃan wheat ilo jikin wain. Ke ej kōṃṃan wheat wōt, ear reitok ilo iọọṃ juon wōjke oak. Juon eṃṃaan ej pād turin. Im ear reitok im kalimjeke, im ḷeo ear reiḷọk im kalimjeke. Im ear ba, Gideon. Gideon ear ba, ña e. Ear ba, kwō juon eṃṃaan ekajoor im peran. Men eo ña ij aikuji eok jān kwe, ij aikuji eok bwe kwōn itōn deliver e tok armej rein aō jān kōṃakoko. Gideon ear ba, no, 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 ejjab ña, ejjab ña. Ear jino an kālik, im ear jino an kwaḷọk excuse ko an ñan enjeḷ in. Im ear ba, no, eban, eban, eban. Kwōj aikuj, ejjab, ejjab, ejjab. Im enjeḷ ear ba, Gideon, kwō juon mighty man of God. Im Gideon ear reiḷọk im kalimjek enjeḷ eo. Joñan an ejjeḷọk kōjatdikdik ilo e, im ejjeḷọk joñan doubt eo ippān. Ejjab tōmak ke emaroñ deliver e armej rein jān kōṃakoko. Ri Midian ro raar itok kōn roñjake. Enaaj element bwe Gideon en jeḷā ke ej juon mighty man of God. Ke Baibōḷ eḷak kwaḷọk ej ba ri Midian ro raar itok, im ke raar itok, raar itok kōn elōñ jarin tariṇae. Im ke rej itok ijin tok, rejjab itok wōt, ak raar kajjuḷọk ippān ri Amalek ro im ba, koṃeañ itok, kōjeañ join force. Im ke rej itok, rej itok kōn thousand im bar thousand ri tariṇae. Im Baibōḷ ej ba ke rej itok ijin tok, ke raar join force im itok ijin tok, ej ba raar ainitok aolepen bwij ko kajjojo im rej pād turin river eo. Im ba ren kobatok ippāer, im joñan an lōñ, Baibōḷ ej ba ej lōñin wōt locust ko. Amen. Im ej kōnono kōn camel ko waer ke eba reḷak itok, rej itok āinwōt juon men eo me ekaamijak ilowaan itok. Amen. Rej itok, ke rej itok, raar jino aer, ri Israel ro raar jino aer wūdiddid im raar jino aer ko. Im raar ko im kūttilōk. Juon raan ke Gideon ej kōpooj ṃōñā ko ñan family eo an. Ilo an kūttilōk, Irooj ear jilkintok an enjeḷ im ba ñan e, Gideon, kwō juon eṃṃaan eo eperan im kajoor. Gideon ear jab tōmak men in. Ear reitok im kalimjek er im ba, lukkuun ṃool ke ña juon eṃṃaan eo eperan im kajoor ke? Im enjeḷ ear ba, aet, kwō juon eṃṃaan eo ekajoor im peran. Gideon ear ba, ña ikōṇaan proof. Ewōr jete kijoñ kōjerbal naan in? Ña ikōṇaan proof in kaṃool ke ña juon eṃṃaan eo eperan, ke ña ijeḷā ke ña juon eṃṃaan eo me emijak. Inaaj bar ukōte ilo juon wāween bwe kōjeañ en kalimjek. Ijellọkin aō kōjerbal naan in proof, I need divine connection. Ña ij kōttar, ej aikuj confirmation. Ej aikuj confirmation. Irooj ej kūr Gideon im ba, Gideon, you're the man. Gideon ear reitok im kalimjek enjeḷ, I need confirmation. Ña ikōṇaan proof e ñe ña, ñe kwōj kwaḷọk ke Irooj ej jitōñ ña. Kwaḷọk ke ej jitōñ ña. Im enjeḷ ear ba, okay. Ña ij būrubi ñan eok. Im ear jino an teje enjeḷ eo. Im enjeḷ eo ear kōṃṃane aolep men ko Gideon ear kōṃṃani. Gideon ear itok im kalimjeke im ba, okay, okay. Kiiō, ña ij kab jeḷā ke kwe ṇe kwōj kūr ña. Ak ejjañin jeṃḷọk aō teje eok, ikōṇaan jeḷā ñe lukkuun kwe ṇe. Enjeḷ eo ear ba ñan e, Gideon, juon men ikōṇaan bwe kwōn āñintok aolep eṃṃaan rein ilo Israel bwe kwōṃañ ñan itōn jelṃae armej rein. Gideon ear lukkuun, ña ke? Ṃool ke ña juon ri tariṇae? Enjeḷ in ear ba, aet, kwe juon ri tariṇae. Kwōn ilọk im bōktok er. Gideon ear ilọk. Im ear jino an kōjjeḷāiki armej ro ilo Israel im ba ren kobatok bwe ren itōn maroñ jelṃae enemy rein aer. Roñjake bwebwenato in. Ke raar kobatok, Baibōḷ ej ba lukkuun lōñ ri Israel ro raar itok. Im ke raar itok, Anij ear itok im kalimjek Gideon im ba, Gideon, Gideon. Ta eṇ? Ej ba, joñan lōñ in eṃṃaan ṇe ippaṃ, eḷap an baj lōñ. Kōrọọl jet iaer. Im Gideon ear ba, what? Kōrọọl er? Amen. Im Gideon ear jab tōmak ke joñan eṃṃaan ro ej kōrọọl er elukkuun lōñ. 22,000 eṃṃaan ej itōn kōrọọl er. Im eḷak pād 10,000 eṃṃaan. Im Anij ej ba ñan Gideon im ba, Gideon, ej lōñ wōt eṃṃaan ippaṃ. Im Gideon, ña ij tōmak Gideon ear jino an baṃ ubōn kōn joñan eṃṃaan eo ippān. Ke ej lo joñan eṃṃaan eo, im lo joñan eṃṃaan eo ej rọọl, ña ij tōmak Gideon ear jino an lelōñtak juon ne. Bwe etan ba lelōñtak juon ne bwe en jino an kakōtkōt im ko. Ak Irooj ej ba ñan e, Gideon, ej lōñ wōt eṃṃaan. Im ña ij tōmak ear wōtlọk turin mejān im jino an inepata. Ṃool ke ej lōñ wōt eṃṃaan eo ke? Irooj ej ba, bōkḷọk ḷōṃaro ṇe ñan ippān rebaan. Ke ereañ ej ilọk ñan rebaan, ej ba, ña ij kōjepelḷọk ḷōṃaro in ñan kwe. Kwōnaaj lale wōn ro rej jillọk im daak, im wōn ro rej jubke im daak. Rej jubke im daak kōn peier, ak jet rej jillọk, ña ij kwaḷọk, jet rej jillọk im daak kōn peier, ak jet rej jubke im badikdik laḷḷọk im daak. Im ña ij kōjenolọk ḷōṃaro in ñan kwe. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe ke ej ṃōj an ḷōṃaro in daak, Anij ear kōjenolọk er. Im ear ba, ḷōṃaro ṇe jilbu ej ḷōṃaro kwōj ilọk kake er. Im Gideon, ña ij tōmak mejān Gideon ear lukkuun jab kadikdik joñan an lōñ enemy ro compare ñan ri Israel ro. Gideon ear jino an kalimjek nōṃba eo. Im ba, lukkuun ṃool ke Irooj in ej kūrḷọk ña ke ñan ijin? Hallelujah. Jet iien jemaroñ kalimjek kōj ilo area in. Amen. Jekōṇaan crowd bwe jen eṃṃakūt. Ak ñe Irooj ej kūr kwe, im Irooj ej kūr ña, ñe kwōban ba aet, wōṇāān ej ba aet. Amen. Ewōr juon vision ej etak iṃaan. Im jouj ej kalimjek vision in. Armej rej aikuj. Armej rej aikuj. Im rej aikuji gospel eo. Kōjro ej aikuj, kōjro jab aikuj kōjerbal naan in im ba, ejjab ña. Elōñ eṃṃaan ro ilo Baibōḷ, imaroñ letok etaer bwe kōjeañ en kalimjek er. Im raar kōjerbal excuse āinwōt an kar Gideon kōjerbal excuse. Im ḷōṃaro in raar kōjerbal excuse, raar oktak a mighty man of God. Amen. Irooj ear kūr er. Im ear kūr Moses. Im ba, Moses, ña ikōṇaan bwe kwōn itōn kadiwōjtok armej rein aō jān Ijipt. Moses ear reitok im kalimjek Anij im ba, O, Irooj, Irooj, kwōjeḷā ke ña ilukkuun allo, allo. Ña ikar kilen kōnnaan. Im Irooj ear ba, Moses, wōn ear kōṃanṃan lọñiṃ? Moses ear kōjerbal excuse. Ñe kwō naaj lale Baibōḷ kein ilo bok kein jinoin ḷalem, Torah. Ejjab Torah, ak joḷọk bōd, ebar ba bok kein ḷalem jinoin ilo Baibōḷ, Moses ear je. Jeremiah. Ewōr jet ejeḷā ke Jeremiah ear excuse ñan Anij? Ilo iien in Baibōḷ ej kōnono kake kōn Jeremaia, ilo an kar Anij kūr Jeremaia, Jeremaia ear juon ḷaddik eo me eṃṃan dettan. Ear dik. Im Anij ear ba ñan Jeremaia, Jeremaia. Im Jeremaia ear ba, Irooj, O Irooj, O Irooj. Kwōjeḷā ke ña juon ajri wōt. Amen. Kwōjeḷā ke ña juon ajri wōt. Kiiō kōjro jeḷā ke Anij ear kūr Moses ke ej 80 an iiō. Ilo iien eo ej rūtto, im ear kūr Jeremaia ke ej juon ḷaddik eo me eṃṃan dettan. Elijah, juon eṃṃaan eo me ededeḷọk an Anij kōjerbale. Ak ear bar ettōr ilo area in an excuse. Ilo an kar complain ñan Anij im ba, Irooj, kwōj reitok im loe ke ña wōt ri kanaan, ña ij mour, eṃōj an Jezebel ṃan aolep. Im Anij ear ba, no, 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 ejjab kwe wōt kwōj mour. Ej lōñ wōt rej mour. Eṃōj, kōjro naaj lale bwebwenato kein an ḷōṃaro rein raar kōṃṃan excuse ilo mour ko aer. Gideon ear kwaḷọk naan in, ña ij itok jān juon baaṃle eo ej make wōt, ettata, ejjeḷọk bwinbwin in, ewōr jete enaaj kwaḷọk naan in? Kwōḷak itok im testimony, ekwe eñin ña imaroñ testimony raan im boñ im raan im boñ. Ña ij itok jān juon baaṃle eo ettata. Anij ear kūr Gideon. Im Gideon ear jab tōmak. Ṃae iien Irooj ej kwaḷọkḷọk ta ko ej kōṃṃani. Ilo minit im jekōn eo Gideon ear ba, aet. Ñe kwōnaaj riiti 7 jebta im 1 eoon laḷḷọk, ña iban riiti bwe aetok. An Anij ba ñan Gideon bwe en roñ, en ilọk ñan jikin tariṇae. Gideon ear ilọk, im Irooj ear ba, ñe kwōj mijak wōt, ñe kwōj mijak wōt, kwōn bōk juon ṃōttaṃ, koṃro ilọk ñan camp eṇ an ri kōjdat. Ke erro ej ilọk ñan camp eo, ke erro to laḷḷọk ilo hill eo, ke erro to laḷḷọk ilo toḷ eo. Im kepaaktok camp eo an ri kōjdat ro, rej roñ an juon iaan ḷōṃaro. Im Irooj ear kōjerbal ruo peikōn bwe ren kwaḷọk destiny eo ñan Gideon. Irooj ear kōjerbal juon iaan peikōn ro im leḷọk ettōṇak eo an ñan e. Im erro ar to laḷtak, im ar roñjake an ḷōṃaro kōnono. Ḷeo ear ba, ña iar kiki boñ im iar ettōṇak an juon loaf in bread dāpilḷọk im dāpiltok ñan ippān camp eo ad, im ar rupe im nuknuk eo. Im Irooj ear kōjerbal peikōn eo juon bwe en translate ak kōmeḷeḷeiki ettōṇak eo, im ar ba, eñin ej jāje eo an Gideon. Ej pojak in ṃan kōj. Ke kōjro ej kōnono kōn lọmọọr, kōjro ej kōnono kōn lọmọọr jeṇe. Anij ear leḷọk ñan ḷōṃaro rein grace. Ear letok ñan ḷōṃaro rein jouj eo an. Im ear kwaḷọk ñan erro kōn ettōṇak eo an ḷeo. Im leḷọk ñan ḷeo juon bwe en kōmeḷeḷeik ettōṇak eo. Im erro ar ba, eñin ej jāje eo an Gideon. Ilo iien eo ḷeo ej kwaḷọk kōn jāje eo an Gideon, erro en kar buñ badikdik laḷ im jino aerro surrender. Im ba, Irooj, I surrender all. Ak erro ar jab. Erro ar itok kalimjek doon im jino aerro mijak. Im ba, what happened ke jāje eo an Gideon ḷe ke? Ke Gideon ej roñ, Baibōḷ eo ear ba, im ear jino an jib kōḷoon, im ear jino an reitok im kalimjek ḷeo ṃōttan, im ba, let's go back. Kōjro ej aikuj bar eṃṃakūt ñan camp eo arro. Ke erro ej ilọk ñan camp eo arro, ba, kōppojak. Kajjioñ ñan ej eṃṃakūt kōn strategy. Kajjioñ ñan ej eṃṃakūt kōn plan. Kajjioñ ñan ej eṃṃakūt bwe en tōprak 500 vision. Ej aikuj wōr strategy. Ej aikuj wōr plan ko. Im ej aikuj lōñ kōttōpar ko. Ear itok im ear jino an pooje juon an plan. Im ba eñin ej plan eo kajjioñ ñan ej kōṃṃane. 100 renaaj ilọk ñan juon. 300 renaaj ilọk ñan juon. Im 100 renaaj pād ijo. Im ke ereañ ej itok ñan ijin im jino aer attack. Baibōḷ ej ba, im aolep ri kōjdat ro raar jino aer ṃan doon. Ejjeḷọk men eṇ ereañ kar kōṃṃane. Ereañ kar worship im nōbar im rupe battle ko, lelōñḷọk tili ko, tili im lelōñḷọk im laṃōj kōn jet ainikien ko reḷḷap. Enemy ro raar mijak, raar jino aer wūdiddid. Raar jino aer wūdiddid. Im raar jino aer ṃan doon. Ña ij tōmak ilo tōre eo me ḷōṃaro raar roñ, Irooj ear leḷọk vision eo ñan erro bwe erro en loe jāje eo an Gideon. Ij tōmak erro en kar bōk lọmọọr. Elōñ ro im rej jebwābwe im rej aikuj lọmọọr. Kōn ro rej aikuj ilọk im kwaḷọk kōn gospel in ñan er. Amen. Amen ke? Hallelujah. Ñe eban kwe, enaaj wōn? Ñe eban kiiō, enaaj ñāāt? Inaaj kwaḷọk juon men eo me kajjioñ in erreḷọk ilowaan. Men in ña ilukkuun kar grieve kake ke ij roñ. Ear itok juon armej ñan ippa im kwaḷọk naan in. Rikaki, iba ta eṇ? Eṃṃan, ña ilukkuun rūtto. Iba im, ta point aṃ? Itoo late ñan jerbal. Ña ilukkuun būroṃōj, ilukkuun kajjioñ witness ñan im jino, kajjioñ, ak ba ña joḷọk bōd, ña ilukkuun too late, irūtto. Kōjerbal ajri raṇ nejū. Kōjerbal ajri raṇ nejū. Ejjeḷọk, Baibōḷ ej ba, men otemjej ewōr aer menono koṃwin nōbar eok. Amen. Ejjeḷọk ba rūtto, ejjeḷọk ba dik. Kōn ro rej aikuj kōṃṃane ta eo Irooj ear kūr kōjro ñan e. Kōn ro rej aikuj eṃṃakūt ilo kūr in. Kōn ro rej aikuj ba yes and amen. Kōn ro rej aikuj, Baibōḷ ej kwaḷọk, inaaj kwaḷọk bwebwenato in kōn ḷōṃaro in, kōjeṃḷọk kōn ḷōṃaro in. Im raar ba, aet im likūt men otemjej ilikier. Kōjro ar kōnono kōn Elijah. Ewōr juon eṃṃaan etan in Elisha, eo me anointing eo ear itok ñan ippān. Ke kūr eo ear itok, ear jab kalimjek kūr eo im ba, kōttar wōt, kōttar wōt, kōttar wōt, bar, ña in bar jar kake im pukot ankilaan Anij. Ñe kūr eo ej itok, ej ankilaan Anij. Amen. Ear ba, kōttar ṃōk jidik, ña imaroñ ke ilọk im ba ñan ṃaṃa im baba kōn ta in me ij pojak in kōṃṃane? Ri kanaan ear ba, koṃ wōt. Ear ilọk ñan ippān jinen im jemān, ri jerbal ro an im ba, ña ij resign jān business eo an make. Ña ij resign. Baibōḷ ej ba ear ilọk im bōktok ox ko ak kau ko. Im kwōḷak aḷaḷ ko me rej ineki, ej ba ear rubi im tili ṃan men ko im kōṃṃan bade ñan armej ro me rej jerbal ippāer. Naajdik er im ej ṃōj an naajdik er, ak ear ilọk ilo kūr eo. Elōñ raar kabbweere, raar ba, kwōj ilọk in ta? Ke master ṇe aṃ ej pojak in ilọk? Ear ba, shh, jab kōnnaan, ña ijeḷā. Ke master eo an ear ba ñan e, ear ba, ta kwōj kōṇaan? Ear ba, ikōṇaan ṃanṃan in jetōb ṇe aṃ. Ear ba, ej juon kajjitōk eo epen. Ña ij jab maroñ lewōj ñan eok. Ak ñe kwōnaaj ḷoor eō, kwōnaaj bōke. Kwōjeḷā ta ko ear waḷọk ñan e? Master eo an ear ba ñan e, Elijah ear ba ñan Elisha, kwō itōn ta? Ña ij jab aikuj eok. Rọọl. Ña ij jab aikuj eok. Ña ij letok ilo juon area bwe kwōn kalimjeke. Baibōḷ ej jab ba naan in, ak ear ba ñan e im ba, kwōn rọọl. Jepḷaak. Ña ij letok ilo jet area ko me kōjeañ roñ im meḷeḷe ilo kajin adeañ rainin. Ear ba, ij jab aikuj eok, kwōn rọọl. Im Elijah ear ba, no, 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 ña ij ḷoor eok wōt, jekdọọn ta. Ear ba, ij rọọl. Eba, jekdọọn ta, ña ij ḷoor eok. Im ear ḷoore. Erro ar bar wōnṃaanḷọk jidik. Rebar ba ñan e im ba, ṃōttan jidik. Ri kanaan ṇe aṃ, ak rikaki ṇe aṃ, enaaj eṃṃakūt jān eok. Im ear ba, jekdọọn, ña ij itok, koṃeañ jab kōnnaan, ña ij ilọk wōt. Ña ij ilọk wōt, jekdọọn ta, ña ij ḷoore. Im ke erro ej ilọk ilo iaḷ erro bwe en reitok ñan river eo, ri kanaan ear reitok im kalimjek im ba, kwō itōn ta, kwōn rọọl, jab aikuj eok. Ña ij, aō make naan in. Bwe kwōn kalimjeke. Ña ij jab aikuj eok, kwōn rọọl. Kiiō kwōn itok ñan Baibōḷ. Ri kanaan ear ba, ñe kwōnaaj lo an Irooj bōkḷọk eok, men in enaaj granted. Ke erro ej itok ñan river eo, Baibōḷ ej ba chariot eo ear itok im bōke eṃōttan. Im kwōjeḷā ta ear waḷọk ñan e? Ruo katten ṃanṃan in jetōb eo ippān Elijah. Ear itok ñan ippān Elijah. Amen. Hallelujah. Wow. Irooj ej kwaḷọk men in, jet iien kōjro emaroñ ba, enaaj eḷmān an tōprak vision in. Irooj eo ej kūr kwe kab ej kūr ña. Kōjro ej aikuj jutak jān ijoko kōjro jutak ie. Im ba, Irooj, ña ij willing and ña ij able. Anij ej kappok willing and able. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ñe kwaar kobatok ilo jota in rainin, kwōj kōṇaan bwe Irooj en kōjerbal eok eḷapḷọk. Ijo kwōj pād ie, jino aṃ kūr ñan Irooj. Im kwaar kobatok, kwōj jañin kar leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj. Kwōj kōṇaan bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Ewōr juon ri jeje ear je naan in, Irooj, ña ij ḷoor eok. Ij jāmin bar oktak. Aet ṃool bwe raan ko kein epaak aer jeṃḷọk. Amen. Im ro jet rej aikuji gospel in an Anij. Ro jet rej aikuji gospel in an Anij. Hallelujah. Jouj jen respond ñan naan in. Im ñe kwe in im kwōj kile ke Irooj ej kūr eok, ikōṇaan bwe kwōn jar jar in. Jouj im ḷoore ilo naan in jar in. Irooj, jouj im kōjerbal eō ñan kōṇaan eo aṃ. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Ñe kwaar kobatok im kwōj jañin kar leḷọk mour eo aṃ ñan Kraist, im kwōj kile ke kwōj kōṇaan bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr, kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie ilowaan aolep bar jillọk im jab reitok reitak. Kajutak wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, iban ba kwōn wōnṃaantak. Kwōj kile ke kwōj aikuj bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr. Kwōn kāālōt rainin. Kwōn kāālōt ilo būruōm, kwōn kāālōt wōn eo kwōj jerbal, jerbal ñan e. Ewōr jete ear kobatok im ej jañin leḷọk mour eo an ñan Kraist? Ñe kwōj pād ilo online im kwōj kōṇaan bōk Kraist bwe en aṃ Ri-lọmọọr, kwōnaaj kōṃṃane juon wōt aṃ comment ijeṇ im kwaḷọk wōn kwe im ia kwōj itok jāne. Aṃ bwe ña im ro lukkuun kōn aō jerbal ñan e. Kwōn kāālōt ilo būruōm, kwōn kāālōt wōn eo kwōj jerbal, jerbal ñan e. Ña ij kōrọọl lewōj bar jidik minit. Kāālōt rainin wōn eo kwōj jerbal ñan e, jeṃṃan lo men ko bajjek, leḷọk nebar ñan e, aṃ bwe ña im ro lukkuun kōm naaj jerbal ñan Irooj. O kwōn kāālōt rainin wōn eo kwōj jerbal ñan e, jeṃṃan lo men ko bajjek, leḷọk nebar ñan e, aṃ bwe ña im ro lukkuun kōm naaj jerbal ñan Irooj. O jerbal ñan e, jerbal ñan e, jerbal ñan e, bwe ej tōllọk. Jerbal ñan e, jerbal ñan e, jerbal ñan e, bwe ej tōllọk. Hallelujah. Jouj im anōk naan in jar kein. Irooj Jemem ilañ, jouj im jeorḷọk aō bōd. Kwōj aō Anij im aō Ri-lọmọọr. Ij lewōj mour eo aō ñan eok. Kwōj aō Kiiñ im kwōj aō Irooj, Jisōs Kraist. Amen. Jouj maroñ ke jouj im jijet ippān doon. Hallelujah. Jouj enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane juon adeañ offering. Ilo kōjeañ naaj offering e ḷọk ministry in an media. Im ijo kwōj pād ie, kajutak meiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj letok letak envelope. Im ñe kwōj leḷọk ilo online, kwōnaaj leḷọk ilo text to give ilo ñan 77977, King Central app, im ḷoor wōt information kaṇe ilo King Central app, ḷak eṃōj ilo envelope. Kwōnaaj media. Amen. Ilo aṃ je wōt ña ij wōnṃaantak im jar kōjeraaṃṃan men in leḷọk kein ad. Irooj Jemem ilañ, bar juon alen ijaje wōj Irooj Jemem ilañ men in lewōj kein ilo aṃ sow seed ñan area in an media bwe kōn maroñ naan eo aṃ en maroñ tōpar ijoko otemjej Irooj Jemem ilañ. Im kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōjeraaṃṃan Rein rej lewōj im rein im ejjeḷọk ippāer, Irooj Jemām ilañ, jar, Irooj Jemām ilañ. Im claim-i bok in Korint ilo am kwaḷọk ilo naan kein aṃ bwe en wōr ippaṃ iien otemjej bwe kōmin ekkeki ñan jerbal ko reṃṃan. Im ij jar bwe kwōn kōṃṃan bwe en wōr ippaṃ, Irooj Jemām ilañ, iien otemjej, Irooj Jemām ilañ, bwe kōmin maroñ kōṃṃani ta kein kwōj kūr kōm ñan e, Irooj Jemām ilañ. Ilo etan Jemān, ilo etan Nejin, Jetōb Kwōjarjar aṃ. Amen. Hallelujah. Amen. Irooj Jemām ilañ, ij jar, Irooj Jemām ilañ, ilo ajewōj armej rein aṃ, Irooj Jemām ilañ, jar im kajjitōk kōn kōjeraaṃṃan aṃ ioer, Irooj Jemām ilañ. Kōjeraaṃṃan er ilo aer diwōjḷọk, kōjeraaṃṃan er ilo aer deḷọñtok, Irooj Jemām ilañ. Expand aolepen tōrerein kein aer, Irooj Jemām ilañ, im kōjparok būrueir im kakāāl ḷōmṇak kein aer iien otemjej, Irooj Jemām ilañ. Ilo etan Jemān, im ilo etan Nejin, im Jetōb Kwōjarjar aṃ. Aiboojoj an ad Irooj Jisōs Kraist im kōṃṃan Jetōb Kwōjarjar en pād ippād jān kiiō im ñan indeeo. Im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Eo, koṃ kanooj eṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan koṃ kajjojo.